Aql-aɣ srid deg unnar n Polyvalent, anda nwulef nettruḥu-d ar dakini, bac kan ad ken-id-xebbreɣ belli ass-akini i tṣebḥit akini, ndikubri-d belli timlilit gar la JSK akked la JS Saoura ur d-ḥeddren ara yimferǧen. Donc, à huis clos, d ayen i d-txebber la JSK di yiwen un post neɣ yiwen un texte i d-tessufeɣ deg yiḍ. Ɛla ḥsab la JSK, lexbar i d-yennan belli la commission de discipline tɛuqeb la JSK i tikkelt nniḍen, tis tlata, mbeɛd imi d-llan ccwalat dihna di Magra, d ayen i yeǧǧan akkagi tura, donc, ad yili un huis clos, axaṭer tlata lɛuqubat i texdem, tlata lxeṭiyat i texdem, i tbubb la JSK, les supporters i ttḍeggiren les fumigènes d wayen nniḍen. Bien sûr, la JSK testeɣreb di le texte i d-texdem. Tamezwarut tenna-d belli la commission de discipline tennejmaɛ ɣef 3 tmeddit, u lexbar belli le huis clos ad d-yili, tenna-d yewweḍ-d ɣef 10 n yiḍ. Voilà, ɣef 10 n yiḍ, lweqt ideg timlilit ad d-tili ass-akini, akken teẓram, ɣef 5 d uzgen deg unnar umenzu n Nuvember. Donc voilà, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ belli, donc, le match à huis clos gar la JSK akked la JS Saoura. Llan wid yettheggin ad d-krun imahat les bus, ad d-ruḥen i tamiwin yemxalafen. Ayakini uwamara, axaṭer c'est un huis clos. Voilà, lexbar n diri, bien sûr, i d-yewwḍen. Nekkini ayen yeɛnan nekkini, lexbar i yeɛnan nekkini n diri diɣen di ṣṣbeḥit-agi, aɣ-iṣṣer Rebbi kan, nruḥ neẓẓul, imi d-neffeɣ i tẓallit, ɣlin-iyi lekwaɣeḍ. Ɣlin-iyi lekwaɣeḍ, la carte d'identité akked la carte d'assurance sociale, la sécurité sociale. Donc, win ten-yufan, ma yezmer ad d-yettaṣel yid-i, 07 72 13 88 88. Malheureusement, ruḥen-iyi les papiers di tṣebḥit-akini. Voilà, ma d le huis clos, tameddit ara d-yili, malheureusement, lweqt ideg niqal yuɣal-d le public fort, akken qqaren, dakini di Tizi Uzzu. Malheureusement, atan ḥebsent s la commission de discipline i d-yennan belli timlilit gar la JSK akked la JS Saoura, donc, ur d-iḥedder ara le public. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ bonne journée, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-ǧǧiɣ s ttṣawra-kini n wemkan-akini n stade n Polyvalent, i d-ttruḥun ɣur-s les sportifs yemxalafen daki n temdint, à titre individuel, bien sûr. Llan wid i d-yettruḥun, c'est des écoles, ttruḥun-d, qeddcen dakini. Donc, ken-ǧǧiɣ s ttṣawra-kini, ad tent-id-walim, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.